Yang mulai-mulai. Mola tema di hamuna pergocin nami di bagasa tikyon. Asa marsobahami tua mata debata dohot tua kasih tuan na torok asa beda mama godang sobai. Nami, dumobi di hamuna buru nami, adok penon waktu tu hamuna, kami maju bergerak. Asa lihat panggabian lihat perhorasan di hamuna perguci nami, asa beda mah godang liati, songonedok ni nama tuan ni tarik hotor binata lima ngaliati. Isok kami nang menggodang manortor, buhut godang lihat dapat terdamang. Jadi tak buat dos neroha di sipi tu godang ido hita do baba godang siu asa tak buat tak dagun lu mobi hamin amar anggi molo tu ngadok kami ak kapangalahon nami nahurang dia do pada debata asa mana mahami mangapul-apul asa pedang mamajo godang siu ki halaki pa itu lumata siu kate kita